Ja měl na tu kohouti takovou chuť. Kebyže nie si hamižný a nechceš ušetriť 2 eurá, tak si ju aj mohol mať. Tak som mohol vedieť, že si dneska z ňou budou chtiť udiať domácia mazlička. No, ja to kategoricky odmietam. Nebudeme predsa chovať na chalupe hydinu. Vieš, aké je to nehygienické? Ten kohut musí ísť preč. Ten kohut za mnou stále chodí. Asi vycítil, že sa ho bojím. Ale Zdeno, prestaň. Nie je to predsa pes. Musíme sa ho zbaviť. Moja reč. Počuli sme to. Nedovolíme vám Lenona zabiť. To by bola vražda. Ale jasne, že Lenona nezabijeme. Ale tady zůstat nemůže. Jdeme se koupat a on se někam zaběhne a něco se mu stane. No, to je pravda. Takže ho dáme k sousedovi a on nám ho tam pohlídá. To je výborný nápad. Může u něho zostať a vy ho budete chodit navštěvovat. Tu by mu aj tak nebylo dobré. Tu není pro něho dost města. U suseda se mu bude páčit. O, těž si myslím. Ideme ho nachystať. Kde je Lenon? Lenon! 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 Tak pojď, Lenone.